Toe faatalofa foi lo tatou atunuu i le isi lenei faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa le tautua i le siufofoga o le laumua. E ui ina tuuavanoa le Iunivesite Aoao a Samoa i le Papaigalagala i fanau e 838 e le i totogiina lava o latou pili mo le afa muamua o lenei tausaga, ae oo mai lava i le vaiaso ua tea, e le i oo ane lava matua o ia fanau e totogi se vaega o pili aoga. Ua toe faaopoopo ai le aso Faraile o le vaiaso nei, o se avanoa mulimuli lea ua tuuina mai i se faasilasilaga o le a faamuta uma ai avanoa na tuuina mai mo le faaumaina o pili aoga. I se pepa o faamatalaga ua faailoa ai le aafiaga o fanau pe afai ae faamuta le avanoa, o lo latou le toe maua lea o le avanoa e faaaogaina ai upega tafailagi mo aoaoga e faaaogaina ai le Moodle, atoa ai ma le faaleaogaina o le resitala sa totogi e faaauau ai i aoaoga i le Iunivesite. Pe a maea le aso Faraile o le vaiaso nei, o le aso Gafua o le vaiaso fou, o le a faaleaogaina ai loa ma resitala a ia fanau e le i totogiina o latou pili aoga. O se tasi o vaega na faailoa ai ni finagalo o nisi o matua e i ai o latou alo ma fanau i totonu o le Iunivesite, o se tulaga e ao foi ona silasila i ai le poloketi o le $1 miliona a itumalo e faavagavaga se vaega o ia seleni e fesoasoani atu ai i pili aoga taugata o fanau pe afai ua le auau le faasoa e matua e pei foi ona faia isi itumalo ua faamanuiaina ai foi o latou alo ma fanau o lo o aoaoina i le Iunivesite a Samoa. O le agaga o le Malo ia mafai ona faatamaoaigaina o tatou tagata e ala lea i le faatupulaia o avanoa ma atinae eseese. O se auau lea o le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa, na tatala aloaia ai se tasi o poloketi mo le aufaipisinisi i faleoloa e 13 i le maketi i Fugalei. Faaalia le tala o le galuega i le Afioga i le Taitai o le atunuu, sa taliaina e le Komiti Faatonu i le ia Fepuari o le tausaga na tea nei 2023, le toe suia o le poloketi mai le nofoaga sa i ai le Greenhouse, ae fauina ai faleoloa mo fua o faatoaga ma faaeleeleaga. O le ata o lea galuega sa tusia le Alan Sione, sa ia vaaia foi le galuega i lona tau e $18,000, ae o le kamupani e le TNT Constructions sa o latou fauina i le tau e $187,800. Ma o le tau aofa'i na faailoa e le Afioga i le Taitai o le atunuu o lea galuega e $205,800. O le fuafuaina o lea poloketi e faatau ai fua o faatoaga ma faaeleeleaga, ae ua suia i le fausia lea o ni faleoloa e faatau ai nisi o oloa a le aufaifaatoaga. Sa toe faaopoopo ai loa ma le tau e $93,900 ina ia malosi ma mausali fale ia e 13, ina ia mautinoa le tulaga saogalemu mo le faaaogaina e le aufaipisinisi e pei ona ua tatala ai i le taimi nei. E le i i ai ni manatu i le Matagaluega o Leoleo e pei ona faailoa e le Komesina o le Matagaluega, le Afioga Auapaau Logoitino Filipo, e ono tulai mai se isi solitulafono e ese lona matuia mai lo le aisa lea ua faatauina e alo ma fanau i le taulaga, e pei o le talavou e 19 tausaga lea ua taofia nei i lalo o le vaavaaiga a leoleo. E talitali le aso 22 o le masina lenei valaau ai lana mataupu i luma o le faamasinoga, ina ua ia ave faamalosia se teine itiiti e na o le 7 tausaga le matua mai i le nofoaga taalo mo fanau i le Friendship Park i tua ane o le Maota o le Malo i le eleele fou. E le faamatalaina o le tulaga na tulai mai ai lenei faafitauli, na faailoa e le tinā o lea teine itiiti i le Ofisa o Leoleo, o se taimi puupuu na savali ese ai mai le nofoaga sa taalo ai lana tama, ae na toe taliu ane ua leai se isi. Faatoa maua i le taeao o le aso na sosoo ai, ina ua momoli ane e se aiga i le Ofisa o Leoleo ma faailoa i ai, na o latou maua le teine itiiti lea ua tea o le itula e 10 le po o le aso Faraile, o tagi ma tutū i luma o le Ofisa o le KR Security, ma o latou ave ai lo latou aiga ma momoli ane ai le taeao o le Aso Toonai i le Ofisa o Leoleo. Faailoa e Auapaau, ua ese le tulaga ua oo atu i ai tupulaga talavou i lenei taimi aemaise lava i nofoaga i le taulaga i Apia. Ma o se fautuaga foi lea mo matua e agai e ave a latou fanau e faatafafao i paka i le taulaga ina ia tausisia lo latou saogalemu, ma ua matua le tatau ona toe masepu le vaaiga o i latou i taimi e agai ane ai i ia nofoaga. Ua molia ai nei lenei talavou 19 tausaga le matua e moliaga o le faatino lona uiga matagā i se teineitiiti e lalo ifo i le 12 tausaga ma le ave faamalosia lea o fanau laiti. O tapenaga mo le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le masina o Oketopa o le tausaga nei, ua manatu ai le Pulega o le Siosiomaga ma le Punaoa Faalenatura e faia ni feutagaiga ma le fale mataaga i Niu Sila e aumaia ai le manulele o le manumea o lo o teuina ai e faamaimoa i ai Taitai o Malo o le a malaga mai i Samoa, aemaise o sui usufono e silia i le 5,000 e foliga o nisi o mea e patino lava iā Samoa e maua ai o lo o avea mo tatou mitamitaga. Latou foi mea na faailoa foi e le Matagaluega o le a faapena foi ona faia se feutagaiga ma nisi o fale mataaga i Ausetalia i nisi o mea totino faa-Samoa mai aso anamua lea o lo o latou teuina e fai ai ni faalauiloa ma ni faaaliga i le taimi o le fonotaga e le gata o Malo o le a malaga mai ae faapena foi i alo ma fanau aooga a le atunuu. O tala fou ia mai Samoa, manuia foi lenei aso i fuafuaga o le a feagai ai. Faasoifua ia.